You silly little twit! You think you've beaten the syndicate? Quiet, you. Don't worry, dear. We have Cyril and we have a lead on Margaery. This should all be over soon. I found the jade coin. I thought that would solve everything, but now I'm not sure. Some months later. Hey, good for you, Chester. You got him. Was this taken in China? Yeah, a few months ago, while I was on a business trip. Is that where you got this coin? Yep, it sure is. How much are you selling it for? The jade coin? Oh, that isn't for sale. Not for any price. Autumn, I have a letter here for you from your grandfather. Thank you. Dearest Autumn, if you are reading this letter, then you have managed to get the jade coin from the Syndicate. Head to Boston, to the Bostonian Museum. What you'll find there should keep you safe from the Syndicate. Remember, I love you. Always, Gramps. Well, let's see what Gramps wants me to find now. So, es geht wieder zurück von Nanjing nach Boston. Here you go. Your grandfather was one of our top patrons, and he left explicit orders in his will to allow you opportunity to see this exhibit in private. Really? Wow, okay. Thank you, Miss Blythe. I won't be long, promise. No worries. Just close up after yourself, and be careful. Okay, so what did Gramps want me to find here? Jetzt hätt ich gemeint, wir sind schon fertig, weil da schon Ende da gestanden is. Aber wir sind noch nicht fertig. Wir brauchen noch Brecheisen. Und Schlüssel. Da is einer. Cannot resist urge to see what's inside. Ja, ja, die Neugier. Brecheisen. Einen Ring brauchen wir auch wieder. Der is da. Da schau her, da geht noch einer. Da is nämlich das Brecheisen. Now these are some serious tools. Und dann brauchen wir noch einen Schlüssel. It's locked. Verschlossen. Two keys. I wonder why there are only two. Aha! Now let's see what's inside of here. Vier Söhne des Horus. Okay. So, zwei haben wir schon mal. Dann suchen wir uns noch die anderen zwei. Nummer 3 und Nummer 4. They use these jars to store internal organs. Oh, I hope they're empty. Ach so, da sind die inneren Organe drin aufbewahrt worden. Ja, die Ägypter waren ein bissel komisch. There we go. Now let's see what was inside. Okay, da haben wir so ein ägyptisches Symbol. Und Briefseiten. Now, what do we have here? An altar of some sorts, but looks like there's something missing from the top. Okay, auf den Altar fehlt was. Let's see if there's anything else around here. Göttin der Gerechtigkeit. The key of life, a symbol of eternal life, immortality. Ach so, das ist das Symbol des ewigen Lebens. Wo gheern die Dinger hi? Gheern die do uff? Huh, what's this? Some kind of hidden niche? Eine versteckte Nische, und da brauchen wir jetzt antiken Dolch. Das ist schon mal der Griff. Dann brauchen wir noch den, ja, das Ding da. Und die Klinge. Und ein Teil vom Brief brauchen wir noch. Geht das da her? There we go. Finally looks like that's everything. Jade-Amulett. Und das haben wir gleich komplett. Und zwar jetzt. Whoa, it's a giant eye. What is it with eyes? Jetzt brauchen wir noch, ja, das Briefteil. Und die Klinge. Gheert das da her? Nicht. Vielleicht der Dolch. Ja, den Brief find ich wieder nicht. Die Klinge allerdings aa nicht. Klinge. Ja, die muss doch irgendwo sei. Und sonst haben wir ja nix mehr, oder? Wo wir hiegehe kennten. Nix so wirklich. Klinge. Jetzt hätt ich gemeint, irgendwie da bei dene, ja, bei der Absperrung. Es ist ziemlich hell, das Ding. Aber ich seh's trotzdem nicht. Da is. Yikes! This thing is pretty sharp. War ja wieder gut versteckt. Der Brief aber genauso. Ach, der gheert aa nicht her. Wo gheert denn das dann hin? You know, secret compartments just aren't as shocking as they used to be. Und da war Geheimversteck. Da haben wir jetzt goldenes Amulett. Naja, golden schaut's nicht aus. Let's take a look. Wait, it's locked. Two locks. Zwei Schlösser. Da passt des da her. That's one down, one to go. Und des zwette noch. Pass auf, bei dem Brief wär jetzt einmal. This thing looks made of solid gold. Yikes. Für den Brief holen wir uns jetzt Hilfe. Ach, da unten. Ich hab immer oben hingeklickt. It's a note. From Gramps? Dearest Autumn, if you are reading this, then you have found the jade coin. It seems to be missing a few pages. Gut, auf jeden Fall können wir die Schatulle öffnen. Okay, looks like I just have to figure out how to arrange these pieces. Easy, right? Und wieder Puzzle mache. Des schaut schon mal gut aus. Des vielleicht so. Dann des da, da her. Des passt da hin. Des da und des omat. Right. Come to Mama. Right. Let's take a look now. Ja, dann schauen wir mal, da haben wir. Was denn? Skarabäus, schon wieder. Ach so, des Teil noch. Oh, it's a bug. At least it's a pretty bug. Even if scarabs are flesh eaters. Ugh. So, wo kommt der hin? Ach, da her. Sheesh, this thing is huge, but it's locked. Aber nimmer lang. Now, let's see what's inside. You know, I feel that I've seen this before, somewhere. Eine Kartusche. Briefseite. Vier Teile hat die. Und ein Papyrus. Now, this is odd. Looks like it's an alphabet of some sort. So, einfach mal alles einsammeln, was ich find. Und jetzt geht's schon los, jetzt find ich nix mehr. Da is ein Teil. Da haben wir noch eins. Und da auch. Da is, oder? Looks like the last page. The book you find here, the coin you have already found, these are just the tip of the iceberg. Please, Autumn, stop the Syndicate and be careful. Love, Gramps. Okay, jetzt noch von dem Papyrus. Des Ding nicht. Ja, des wird wahrscheinlich wieder so versteckt sei. Ein Teil is es. Yikes, this must be thousands of years old. I'd best be careful. Oh, okay, so just what is all of this? Ach so, die Teile brauchen wir für des Ding da. Die Kartusche noch. Okay, I think think this goes with that, I think. Right, that's it. If I'm reading this correctly, this is the Book of the Dead? Excuse me, Miss Blythe? What? No, I'm afraid she's left already. Right, thanks. Sorry for interrupting. See you around. Okay, I think it's time for me and this book to get out of here. Tja, des war's mit Let's Play Die Jademünze. Es war a unterhaltsames Wimmelbildspiel, war spannend. Tja, un ihr seht, des is der Abspann, jetzt kimmt da nix mehr. Un deswegen kennt ihr ja genauso gut abschalten. Denn wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Also bis dann und Servus.